Yián niki 14 tara bouta, Myanmar Socialist Land Center Party senne hoi dil de, senne bañdí nil de, senne íbar mazé 14 tara bouta diyé de, tañí prene 14 wan, tañí háñttan, prene háñttan, háñttan prener háñttua tara, tañí háñttanor háñttua tara, 14 tara di mazóttu dana sora di, óde lal bouta yián tuille. Te lal bouta yiáne hókumot hó bosór goijjé, yiáne 40 bosór goijjé. Yiáne 40 bosór keéngori goilló, yiáne bañdí ainné de 20 bosór íla keén buli hoór, te 40 bosór hondú goilló? Ba, eçé ekkán sual foida no óiyo né? Te sual foida óiye de yián cáñllang goríbolla buli hoó foribó dua. Tóile 18 bosór, ziyán niki 20 bosór íla keén, Myanmar Socialist Land Center bañdí ainné, yián 1970 ottu lóti cúru gorí, 1974 or mazé Mogoré dhakiyére Rekkain prene buli hoiyére azad diyé. En sulat Musolman ó dhakil, Musolman hoódde hondilla, Arkan hoódde yiánte alok. Yiánte Mogólla honó fesse no goré, Rekkain prene, Rekkain prene asé. Añárattu ka Mogór fúañti ze azad luwa goi foitto. Añárar gán añáralla azad luwa no gorí, azad no loile to añárar gán añáralla táibo. Uitarar gán uitarattu azad der buli hoó lodde eri. Añárare to honó azad no der. Añárar gán asé de, sira asé de, étolla añárar gán azad no der deri. Noile Arkan prene yó azad lowa, en no hoito ne. En hoiyére Musolman no za. Tóile no zaiyar Mogoré de asé Rekkain prene de félaiye. Accá, thík asé. Hoto dinot diyé? 1974 ot diyé. Tóile 1978 or mazé Nakama Saisere buli hoi uggúa saik bair gorí, 1971 Bangladec sádin óiye de, yá beca beci Bangladeci Bormat giyé buli hoi, éilla uggúa political banaiyére, e kanun banai, Nakama Saisere buli uggúa saik nelaiyére, gom manúic óddo ziyól golai félar ar maiyafuain óddo ziyól golai félalai, tóile añára Nakama Saiserer mazé tuáf buri óiyére Bangladecor mazé de asé 3-4 lak foijjonto manúic rifuzi óilam. Hoóñtte Nakama Saiserer 78 or mazé. Accá, tók, yián eddurót tók, hotá ebela eñkká aiyí. Eñkká hoçé? 1971 lóti, 1970 lóti, 1974 or mazé na, Rekkain prene hoiyére itarare dhaki diyé de, accá, dók, dile yó. Tóile hókumot ho bosór goijjé? Myanmar Socialist Land Center Party senne hoó de yián 20 bosór íla keéngor mazé, 1970 lóti cúru zai, 1988 hoó de íbar mazé 18 bosór furaiyé goni só. 1988 or mazé Myanmar Socialist Land Center Party senne íba 18 bosór óiye íbar bos. 70 lóti goniyére. Toi 18 bosór zedin furaiyé, hédin íte hoódde, e Mereya komiti óite zibá niki Myanmar Socialist Land Center Party senne 18 bosór óite yíanor mazé íte duwá feti buaite bul loibar sót. 4 bosór ílake, Myanmar Socialist ot asé 4 bosór ílake. Tóile íba 4 bosóror mazé uggúa uggúa bút goittó. Uggúa uggúa bút goittó de duwá feti buaite, uggúa hala feti, uggúa dola feti. Dola feti íbar mazé de asé, cíya bar suwá óile hala, dola habos berai dile íba dola feti. Bade noóile sam erai félaile dola feti, ar uggúa sam raile dola feti noói dile cíya bar suwar mazé. Hala gora óile uggúa mazé habos berai dile íba dola óigiyoi, íba dola feti. Ar uggúa hala gora íbar mazé hoor bandí dile íbar mazé íba hala feti. Tóile duní fetir mazé bút dile hala feti íba kúli mere muk kúle dola fetir mazé beggún farga de hóde íte faiyé de, enko beggún íte e háitta hókumot 26 bosór goijjé. Ho bosór? Íte e háitta hókumot 26 bosór goijjé. Hone goijjé de? Newañe goijjé de. Te Newañe 26 bosór keéngori goilló? Myanmar Socialist Land Center Party senne hóde íba 18 bosór. Mereya komiti hoiyére de asé ziba salaiyé, presu fain goríyére de asé lalasa fafakar mal hábaiyé íba 8 bosór. 8 bosór odde 18 bosóre zuk dile 26 bosór ó, óne? Naki no? Tóile 26 bosór e háitta hókumot goijjé hóde íba Newañ, Newañ. No buzíla? Tóile ebela Newañe éille háitta 26 bosór hókumot gorí, 26 bosóror matát mazé 1988 hóde thaim íba zettót aiccé, íte department ziba loiyére hókumot goittó, ítar department accíl de 17 department. Ho department? 17 department. 17 department ú bekkún dhaki hoódde, aññí Myanmar Socialist Land Center Party senne omrang gorí faijjí né? Uitará department ókkole hoódde no faro. No fari kiyá? Hoódde presu ludu lula no gore de étolla. Accá, hísabe presu ludu lula no gore de ekkán ham. Aññí de asé 18 bosór foijjonto no fari, muúntu ar 2 bosór cómoi asé, farim na? Hoódde 18 bosóre no fare de yían 2 bosóre fare niki? Hoódde no farile keén goittám, dec yían Raciare de félaitam na? Hone hoiyé de, Newañe hoiyé de, hare? Ó department ore. Hoódde Raciare de, hone Taciare de, iín añára no siní. Mani, 18 bosóre no fare de ham ekkán 2 bosóre fare niki éilla? Yían no faribó de yían hoiyé de añára tuáñrare. Tuáñre añára honnán hoiyé de no faribó de yían hoiyé de. 18 bosóre no fare de yían 2 bosóre keéngori fariba? No faribá yían hoiyé de. Tui no farile de Raciare, Raciare de, hone Taciare de, iín añára no siní. Eén zettót hoiyé, toi Newañe zuab dedde, e 17 zoinna department íbare. Ó tuáñrare aññí uggúa sáiyo córe parliament bañdí diyum, sáiyo córe parliamentor mazé 20 bosór dec raái fari. Ho bosór? 20 bosór. Toi 20 bosór dec raái faille, yá 20 bosór. Mema Susele Lanzen loi Mereya komiti loi asé, 26 bosór. Oçé giyói de asé, 10 bosór, 8 bosór, 18 bosór. Hóde táa foribó, Bormar to dec ho bosór. Eto din bade zeikká zaibo zoggói na. Tuáñrare uggúa sáiyo córe parliament bañdí di, tuáñra íbar mazé razi ó. Dec de asé Raciyare diya no foribó. Hóde ói, añára razi ói. Toi razi óile hóde